Occhio Fabio e tira Caruso, 1-0 Occhio Che fai a scala? Non cala, nonò Ma non c'è Tu, tu coca, tu coca Tu coca Tu coca Tu coca Ah, buona Stai sentendo Vai bene Ti ho facenti Non ho facenti Non è buona Non ho faccia Mano Tengo Letro Non c'è No Non c'è Non c'è Vai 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 Non si fa più male, sto che fa strezzo. Benlli taglia! Aspettiamoli! Facciamo i diventi! Sì, cancio il destino, calcio, calcio tuo, calcio, calcio, calcio. Sì, c'è il passo, calcio. Calcio questo è tuo. Non lasciare, calcio. Bravo, calcio. Calcio di calcio. Manuele, girati! Continua, vai cerci, sali con città! Manu, scusa a verti! Gimbalo, girati! Gimbalo, girati! Gimbalo, girati! aiutati a sinistra, Claudio Claudio, guarda la vita no, tu che giaccio il più belotto, giaccio il tuo vai, vai manu va, va, va va, va va, va, va si ferma la palla, manu ora, manu aspettiamo, aspettiamo, aspettiamo non lasciate, la mano attacca 1-1, ho trovato in fila, no? va bene, va bravo, bravo bravo, va bene, si ha dica a sinistra la palla è fermata ah, hai capito, manu attacca attacca aspettiamo, aspettiamo un po' di pioggia un po' di pioggia oggi pomeriggio aspettiamo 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 va bene va bene va bene va bene, continuo va bene, va bene va bene, manu va bene va bene va bene va bene non pensare non pensare non pensare non pensare sono passati 5 minuti si ragazzi sono passati 5 minuti quando volete non mi siete capiti dietro, manu senti un po' di pauretto aspettiamoli aspettiamoli mi raccomando ho deciso sinistra caldo ok salito vai giù vai giù vai giù vai giù guarda guarda dai dai bravo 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 il caramello c'è qui oh qua solo è a tempo è a tempo va bene gra ben aiutati manu sottieni va bene vieni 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 oh mi fa un po' salmone dai la casa un po' dai vieni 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 fia vieni avvenuto ma vieni ma vieni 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 Buongiorno, buongiorno. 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 ehi, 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 ihi... ufff... Manu, mano... Aho, zanji, fare a tanto, lascia l'eih nozzate. Ascia l'aria già fai, a vera... O, giù, è giù, all'anji, esciù i'ho. ma io teniamolo va bene va bene va bene dai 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 serve il ghiaccio lo può toccare? si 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 vieni vieni va bene va bene tira o o o o o o o vieni tu Non c'è il cuore? Non c'è il cuore. Ahì! Bene, sucio! Ah! Bebe! Ah! No, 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 no! Oh, è il gioco. Si, bene, non c'è il cuore. Oh, vai, ma... Bene, non c'è il cuore. Bene, non c'è il cuore. Bene, bene! no, va sorprendente no, va sorprendente time out time out time out